M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Ndikulandireni abale anga okondeka pano patiyankhuleni Ambuye lero lolemba lachiwiri mulungu wachiwiri wa Advent, pamene tikupitiriza kusinkhasinkha komanso kukonzekera kubwera kwa mpulumutsi wathu Ambuye athu Yesu Khristu. Koma lolemba la lero pamene tikukonzekera kubwera kwa mpulumutsi wathu tikuchitanso chaka chopambana kwambiri mu mpingo, chaka cha Virgo Maria woyera wosayipa konse, pachizungu timati Immaculate Conception of Mary. Mawu athu oyamba akuchokera m'buku la Genesis mutu 3 kuyambira ndime ya 9 kulekeza ndime ya 15 kuzawerenganso ndime ya 20. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi a Alfred Toza kuchokera ku St. Vincent Church, St. Amando Neno Parish mu Archdiocese ya Blantyre. Mawu athu achiwiri akuchokera mkalata ya Paulo woyera kwa Efeso mutu 1 kuwerenga ndime ya chitatu kulekeza ndime ya 6 kuzayambiranso ndime ya 11 kulekeza ndime ya 12. Amene akutiwerengera mawu achiwiri ndi a Martha Katsamba kuchokera ku St. Vincent Church, St. Amando Neno Parish mu Archdiocese ya Blantyre. Ndipo uthenga wathu wabwino uchokera pa Luka mutu 1 kuyambira ndime ya 26 kulekeza ndime ya 38. Amene akutiwerengera mawu a mthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Santos Mpingu kuchokera ku Child Jesus Nankunda Minor Seminary mu Diocese ya Zomba. Mawu oyamba. Mawu a m'buku la Genesis. Chauta adamuyitana Adamu uja kuti, kodi uli kuti? Adamu adayankha kuti, ndinakumvani m'mundamu, ndipo ndinaopa, ndiye ndinabisala ntaona kuti ndili maliseche. Mulungu adamufunsa kuti, kodi adakuwuza ndani kuti uli maliseche? Kapena wadyatu zipatso za mtengo uja ndidakuwuza kuti usadyewo eti? Pamenepo Adamu adayankha kuti, mkazi mudandipatsayu ndiye amene anandipatsa zipatsozo kuti ndidye, ndipo ndadyadi. Apo Chauta adamufunsa mkaziyo kuti, kodi iwe zimene wachitazi wachitiranji? Mkazi uja adayankha kuti, njoka ndiyo imene idandinyenga kuti ndidye. Pamenepo Chauta adawuza njokayo kuti, chifukwa chakuti wachita zimenezi, ndiwe wotembereredwa pakati pa nyama zonse zapansi pano. Zoweta ndi zakuthengo zomwe. Kuyambira tsopano mpaka muyaya udzakawa ndi kumimba kwako, ndipo chakudya chako chidzakhala fumbi. Ndidzayika chidani pakati pa iwe ndi mkazi. Padzakhala chidani pakati pa mbewu yako ndi mbewu yake. Idzaphwanya mutu wako, ndipo iwe udzaluma chidendene chake. Adamu adatcha mkaziyo Eva, chifukwa choti iye anali mayi wa anthu onse. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Mawu achiwiri. Mawu a mkalata ya Paulo woyera kwa Efeso. Tiyamike Mulungu, Atate a Ambuye athu Yesu Khristu. Mwa Khristu iye adatipatsa madalitso onse auzimu kumwamba. Mulungu asanalenge dziko lapansi, adatisankhiratu mwa Khristu kuti tikhale oyera mtima ndi opanda cholakwa pamaso pake.
chifukwa chotikonda, adakonzeratu kuti mwa Yesu Khristu atilandire ngati ana ake. Adachita zimenezi chifukwa adafuna kutero mwa kukoma mtima kwake. Adafuna kuti tizitamanda ulemu wake chifukwa adatikomera mtima kopambana pakutipatsa mwana wake wokondedwa ngati mphatso ya ulere. Paja Mulungu amaongolera zinthu zonse monga momwe Iye wafunira ndi mmene watsimikizira. Iye adatisankhiratu mwa Khristu kuti tikhale ake. Adazikonzeratu kuti ziyenera kukhala choncho. Adafuna kuti ife, amene tinali oyamba kuyembekeza Khristu, tilemekeze ulemerero wake. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu. Mthenga woyera monga adalembera Luka. Ulemu kwa inu Ambuye. Pa nthawi iyo, Elizabeti ali ndi pathupi pa miyezi 6, Mulungu adatuma mngelo Gabriele ku mudzi wina wa ku Galileya, dzina lake Nazareti. Adamtuma kwa namwali wina osadziwa mwamuna, amene anali atafunsidwa mbeta ndi mwamuna, dzina lake Yosefe, wa fuko la mfumu Davide. Namwaliyo dzina lake anali Mariya. Mngelo uja adatsa kwa iye nati, "Moni, inu amene Mulungu wakukomerani mtima kotheratu. Ambuye ali nanu." Mariya adadzidzimuka nawo kwambiri mawu amenewa, nayamba kusinkhasinkha kuti, "Kodi moni umenewu ndi wa mtundu wanji?" Mngeloyo adamuwuza kuti, "Musaope Mariya, Mulungu wakukomerani mtima. Mudzatenga pathupi, ndipo mudzabala mwana wamwamuna, mudzamutcha dzina lake Yesu. Adzakhala wamkulu, ndipo adzatchedwa Mwana wa Mulungu wopambana zonse. Ambuye Mulungu adzamulonga ufumu wa kholo lake Davide, ndipo adzakhala mfumu ya Israeli mpaka muyaya. Ufumu wake sudzatha konse." Koma Mariya adafunsa mngeloyo kuti, "Zimenezi zidzachitika bwanji, popeza kuti sindidziwa mwamuna?" Mngeloyo adamuyankha kuti, "Mzimu Woyera adzakutsikirani, ndipo mphamvu za Mulungu wopambana zonse zidzakuphimbani. N'chifukwa chake mwana wodzabadwayo adzakhala woyera, ndipo adzatchedwa Mwana wa Mulungu. Onani m'bale wanu uja Elizabeti, nayenso akuyembekezera mwana wamwamuna mu ukalamba wake. Anthu amati ngosabala, koma uno ndi mwezi wake wachisanu ndi chimodzi. Pajatu palibe kanthu kosatheka ndi Mulungu." Apo Mariya adati, "Ndine mtumiki wa Ambuye, zindichitikire monga mwaneneramo." Ndipo mngeloyo adamsiya. Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu. Abale anga okondeka mwa Ambuye, mpingo umatiphunzitsa zinthu zinayi zokhuza amayi Mariya. Zichapa chizungu timazitchula kuti dogma. Dogma yoyamba, mpingo umatiphunzitsa kudzera mawu a Mulungu amene timawerenga kuti amayi Mariya anali amayi a Mulungu. Amayi Mariya ndi amayi a Mulungu. Amayi Mariya adzakhala amayi a Mulungu. Chiphunzitso chachiwiri, mpingo umatiphunzitsa kuti Virigo Mariya woyera anali virigo osayipa konse. Chiphunzitso chachitatu, mpingo umatiphunzitsa kuti Virigo Mariya woyera anali virigo wa nthawi zonse. Ndipo chiphunzitso chosiriza, mpingo umatiphunzitsa kuti amayi Mariya adakwezedwa mwaulemu kumwamba. Lero, chaka cha lero, tisinkhasinkha pa chiphunzitso chimodzi cha mpingochi, chakuti amayi Mariya ndiyo Mariya woyera wosayipa konse. Panali pa 8 December mchaka cha 1854, pamene Papa Pio IX analemba buku lake lotchedwa Ineffabilis Deus.
Ndipo mmenemo muli mawu amene Papa anayankhula. Ananena kuti, ndiwawerenga mchizungu, kena kuti sakuwathandizira mchichewa. In the first instance of her conception, by singular privilege and grace granted by God, in view of the merits of Jesus Christ, the Savior of the human race, was preserved exempt from all stain of original sin. Mwina muchichewa mwachidule titaona kuti amayi Mariya anatetezedwa ku tchimo lobadwa nalo kuyambira kale lomwe. Chifukwa chani zimenezi zinachitika? Chifukwa cha udindo omwe amadzatenga kutsogoloko okhala mayi wa mpulumutsi, mayi wa Mulungu, mayi wa Yesu Khristu. N'chifukwa chake Mulungu anateteza thupi lawo. Mawu athu oyambaja akufotokoza za chiyambi cha tchimo limeneli limene amayi Mariya anatetezedwa. Akutiuza za nkhani ya Adamu ndi Eva, amene Mulungu analatawauza kuti izi musachite, chipatso ichi musazatenge. Koma iwo chifukwa cha kusamvera kwawo, iwo chifukwa chofuna kuti afanane ndi Mlengi, chifukwa chofuna kuti afanane ndi Mulungu, kusakhutisidwa ndi chimene anali, ananyengedwa ndi Satana. Chifukwa cha kusazichepesa kwawo, koma afuna kuti afanane ndi Mulungu, anapezeka kuti anyengedwa ndi Satana, ndipo kumapeto kwake anagonjera Satana. Ndipo tchimo limene lija Mulungu ananena kuti lidzakakamira pa ana awo mpaka kumapeto. Kotero kuti ife tonse timabadwa ndi tchimo limeneli lobadwa nalo. N'chifukwa chake timayenera kuti tibatizidwe. Pamene tabatizidwa timasukidwa ku tchimo limene lija limene tinabadwa nalo lija, ndipo timasanduka ana ake enieni a Mulungu. Koma mayi Mariya anatetezedwa ku tchimo limeneli. Ndipo umboni tikuupeza m'mawu athu amthenga bwino tsiku la lero. Moni uja amene ngelo anapereka. Akuti ngelo chatafika ananena kuti tikuoneni inu wachaulere chozaza, full of grace. Kusonyeza kuti mwa mayi Mariya munali chaulere chonse chimene chinaperekedwa mwa iwo kuchokera kwa Mulungu. N'chifukwa chake ndi chaulere chimenechi anatetezedwa ku tchimo limeneli. Kodi kuzera mu chaka chimenechi komanso kuzera mawu athu onse amene tawerenga lerolo tikuphunzira zotani? Inu ndine tikuphunzira zotani? Phunziro loyamba limene tikuphunzira ndilakuti Mulungutu amatikonzera zabwino kuyambira kumayambiriro a moyo wathu. Taona na mayi Mariya anakonzera zabwino kuyambirira kumayambiriro kwa moyo wawo. Ndipo zabwino zimenezi zinali kupitirira mwa iwo chifukwa chakuti anapanga cooperate ndi Mulungu. Chifukwa palitu pena kupangiridwa zabwino ndi Mulungu wathu, kukonzeredwa zabwino ndi Mulungu, koma zabwino zija osazilandira chifukwa chakuti tikukanika kupanga cooperate ndi Mulungu. Koma amayi Mariya anapanga cooperate ndi Mulungu. N'chifukwa chake chaulere chimene chija chinapitirirabe kukhala mwa iwo, ndipo kumapeto kwake analandira mpulumutsi, anali mayi wa mpulumutsi. Choncho Mulungu anatikonzera kale zabwino, tikungosowa kungopanga naye cooperate. Phunziro lachiwiri ndilakuti chipulumutso chathu chili m'manja mwathu. Tileke kuloza zala ena pa mavuto amene tikukumana nawo lero. Tizitenga udindo pa zochita zathu. Mwaona mawu athu oyamba moja akuti Mulungu atafunsa kuti wadziwa bwanji kuti uli maliseche mukumva yankho limene Adamu akupereka. Akunena kuti komatu ndi mkazi uyu amene munandipasayi. Pamene akuti choncho akuloza chala Mulungu, akuloza chala mkazi wake. Mwanjira ine mwina kumuza Mulungu kuna kuti kupanda mkazi uyu amene munandipasayi sibwezi pano ine ndili mu tchimo limeneli. Ndachimwa chifukwa chakuti inu Mulungu munanditengera mkazi ndikundipasa, ndipo mkazi amene ndi amene wandipangisa kuti ndichimwe. Nenanso mkazi uja akuziteteza, akukana udindo, akunena kuti komatu ndi chinjoka chicha. Chipulumutso abale ndi ntchito yathu. Chipulumutso tikuyenera kuchipangira ifeyo tokha khama. Chipulumutso sichizabwera kuchokera kwa anthu ena ayi. Chipulumutso chimene Mulungu anatipatsa potumiza mwana wake kubwera pa dziko lapansi pano chimabwera pokhapokha ifeyo tapanga cooperate ndi mwana wakeyo. Ngati tapanga zimene mwana wakeyo akufuna. Chipulumutso ndi chathu. Chipulumutso sichibwera chifukwa choti anthu ena ake akuchita zinthu zotani. Kumwamba sikukasakhala kunena kuti koma abambo anga ndi amene anandilepheresa, ayi koma ndithu amayi anga kapena achimwali anga kapena achimwali wanga. Chipulumutso nchathu. Ifeyo tikuyenera kuchita zinthu zosonyeza kuti tikuyanjana ndi Mulungu.
lero pamene tikuchita chaka cha Immaculate Conception of Mary, pamene tikuchita chaka cha Mayi Mariya woyera osaipa konse, timpemphe Mulungu nafenso atipase mtima wa Mayi Mariya, mtima wodzichepetsa. Munamva yankho limene Mayi Mariya anapereka: ndine msakazi wa Ambuye, andichitire zimene mwandiuzazo. Zonse zimene mwandiuzazo zindichitikire. Ifenso tikhale ndi mtima omwewo omagonja pamaso pa Mulungu, mtima osazipanga justify pamaso pa Mulungu, mtima osamapereka zifukwa zimene tinapangira kuti ifeyo tichite chimo lero. Ayi, ngati tachimwa tikuyenera kudzichepesa ndi kubwera pamaso pa Mulungu ndi kumuwuza kuti Ambuye mundikhululukire, ndine wochimwa. Izitu ndi zimene tikupemphedwa ife tonse akhristu, makamaka ife akatolika mu nyengo ya Advent. Mulungu akutipempha kuti tikhale pansi ndi kusinkhasinkha moyo wathu, ndikuona kuti kodi moyo wathu utakhala tikulephera pati. Ndicho choti pamene tikukondwerera kuti Ambuye Yesu atibadwira pakati pathu, Ambuye Yesu akazamabadwa mwa ife adzapeze mtima wodzichepesa. Ambuye Yesu anabadwira m'khola la ng'ombe, malo onyozeka, a humble place. God wants to be born in a humble heart. Titsegule mitima yathu ikhale mitima yodzichepesa kuti tilandire Mulungu. M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen.